Happy Laga Festival, Municipality of Lagayan. Angat sa iba. Tara na, Lagayan, ito ang bayan ko. Nag-iisa talagang wala nang hahanapin pa. Iti panagrambak ti kaaldawan ti Laga Festival, narugian babaen ti Nasantoan a Misa. Nagtitipon ken nagkaykaysa dagiti Lagayanos para ti parada a naglikmut iti ili. Nasarunuan ti presentasion dagiti walo a performer iti street dancing. Uppat manipud kategoria iti elementaria ken uppat ti barangay category ti nagbabalubal. Agpapada a nagaramat ken nangipakita ti nagduduma a pagbiagan dagiti Lagayanos. Nangruna iti panaglaga. Naibida pay dagiti nalalatak a turismo iti ili. Ti Laga Festival ket mangsarming ti tema ti selebrasion. Ti temana tatta, ma'am, ket panagkaykaysa mangted ti nadurdur-as nga ili. Datoy diay mangipakita, ma'am, nga diay pinagkikinnamay ti tunggal maysa ket mas ad-adu ti maaramid ti maysa nga komunidad. Itultuloytayo latta nga rambakan daytoy fiestatayo, ag-enjoytayo tatta nga aldaw, naisangrat para kaniayo datoy. Iti maikanem a taw-en ti selebrasion, nagyaman ti LGU iti talek ken suporta dagiti umili. Ket sapay koma, kakailian, ta agnanayon koma daytoy nga linak ken talna nga intayo nairugi iti kinaragsak ken panagdur-as ti ilitayo. Karkararagtayo, ta daytoy ket dakkel nga ipatawidtayo kadagiti annaktayo ditoy ilitayo nga Lagayan. Ti panaglaga ti kawayan ket maiyarig ti panagbiag. Masapul ti anus, gaget, sakripisio tapno maragpat iti husto a panagprogreso. Jessica Boreta, Balitang Solid North.